Bu babamların evi, Donskaya 2, 1944 senesi mından oları sürgün ettiler. Babam Topuz Şükri. Выходец из села Айвасыл, имам Ялтинского региона Осман Топуз часто приходит к дому, где родился его отец. Сейчас здесь живут другие люди, и облик дома изменился. Duvarın içine incir teregi öser edi. Biz 90 senesi qaçan köçip keldik. Babam degende duvarça incir teregi bar, yür barıp baqayıq. Kelsek, av terek o vaqıtte 90 senesi kelgende balalıqta olğan incir teregi avlende anda öser edi. A şimdi kestiler attılar, anda bir şey qaldırmadılar, bir tamırçıq qaldı avraya. Айвасыл – село с древней историей. До депортации крымских татар здесь проживало более 2000 человек. Aşağı maale, orta maale, yuqarı maale ve araba yolu bar edi mında. Dört maale bar edi o vaqıtte. Üç tane cami bar edi Ayvasılda. Aşağı maale, a bu şimdi handı biz tamir ettik. Orta maale ve yuqarı maale. Yuqarı maaleniñ camisini dağıttılar, anda bir şey qalmadı. Amma orta maaleniñ camisi turuy. Ulyanova 28 avraya soqaqça. Ну, anda bir 5-6 qoranta yaşaylar o caminiñ içine. Колоритные домики с балконами и резными карнизами, теснящиеся на узких улочках, живописный вид на южный берег. Это типичный пейзаж Айвасыла. Местные жители здесь выращивали табак, а еще Айвасыл был известен своими пышными садами. Bir tonna qadar alma bergen terekler bar eken o vaqıt evel. O qadar balaban, o qadar yahşı baqar ediler o terekleri. Mında bu tarafa mana topuzların bağçaları bar edi, qartbabalarımıznıñ. Çoqusı fındıq bar edi, ayvanları bar edi, qoylar tutar ediler. A bu tarafa ketseñiz, anda Uçqoş, ana dağlar, üç tane dağ bir-birine baqar, Uçqoş degen bir yer. O tarafa ketseñiz yuqarı, anda Sıçan bayırı bar tepeye. Andan doğrusı yaylaya tepeye, anda olar ayvanları tutar ediler anda. После выселения 1944 года в Айвасыл привезли новоселов. Деревню переименовали в Васильевку, а в 60-е годы упразднили и включили в состав Ялты. Сейчас это микрорайон города. Çoqusı 90 senesi keldiler, amma mında yerleşip olamadılar, topraq alıp olamadılar, qaytıp ketken ediler. İşte bizim kim keldi, kim qaldı mında, biz mındadır işte. Mana ana vetanımıza, baba dedelerimizin topraqlarına gezeyik, camileri tamir eteyik, qurayıq, hepsini yañıdan köçüreyik deyik işte. Одну из мечетей выходцы из Айвасыла отреставрировали своими силами. Ее 30-метровый минарет, который виден отовсюду, стал украшением поселка и символом возрождения народа.